Ua sau fia lele le manu sa moe a fusia. Wae whainga tā sa moa o le fue lave lave. Ao se ia mai moana. Mai futonu fo i le fo i neu i le lapa lapa. Sa moa le atu no pele. O Maia. Moli atu ia la au i whangaa. Wao matau tu salo tatou wa patanga. O le langi wa whaia mo oe. O le ola wa au mai e le tua ilo na alofa malonanga le lei. E whātau nu wai i le whaolatanga. Pei ona maliwai o Yesu i lunga o le sātauro. Ina ia tātou maua le ola e whāwawau lava. Se whawhanga o le tai au whaue. O Maia. Tatou Tapua'i whātasi atu i le tua. Fauta, wa e whaia uaso e pei o le lautele o le lofilima. O lo wolanga foi, wa pese a I wale ai I o luma. E moni, o tangata uma o maalolosi, e matua Faatauvaa lava I lātou. Te talo le nganga Paia, le tualo mātou tama Paia. Mātou te wala au le awa ma le whaaloalo I lawa fio. Whamane mole lava le lingi mai a te I mātou le mana ma le malosi o le nganga Paia. Ina ia wha ato toi nai o I mātou. Na ia mātou o na whai o le nei Tapua'i inga. I le awa e te tauai, le moni ma le wha maoni lawa fio. O nao I mātou ni me whai ngā ruenga Faatauvaa. Ai mātou te mana o mia lava oile nei lava I tula. Mo le nao nei, ai whape nai le tafa o le larolangi. E le suafa o Yesu ke risolo mātou o Alii. Malo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Saunia.
tuatuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tuatua ile atua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, wa o fa tuatua fo ia Yesu Keriso o lo nalo e to tasi o lo tatou wali. O le na whanau e le anganga pa ia, na whanau Maia Maria le taupou, o le na pua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa fa sa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I se oli, o le astolu na toe tu mai ai na ye woti, na afioa e le langi, o lo wanofo o ia I le tu ta matang o le atua le tama, o le ona le malosi malava, o le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai woti. Ua o whatuatua I le anganga pa ia, ua o whatuatua I le e kāle sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mafutanga o le au pa ia, ma le wha mangaloina o angasala, ma le toi o le mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo, whawhitai te le lava le atua lo mātou tama. Whawhitai lava e ala I lo wanga alofa ma lo wanga Lenei. Whawhitai tele lava I Lenei aso mauru whale o lau whanau. Mauru whale fo'i la ua whio I te tonu o mātou ainga. Ua whātasia I mātou I a te oe. Ua atoa ai o le lenga o Lenei aso. Awa ua e whai o mea sili mo I mātou. Whawhitai I ngā ruenga o tamai lima. Lenei ua mātou o na sapaia. Mātou te fia ma pati ai lo mātou tama. Ma vivi I la ua whio. Whawhitai te le lava. Whawhitai le tua lo mātou tama. I tā leni ese mo I mātou. Wa le ngata I mea ai. No la taunga lue ina fo I o whātoanga. O vai e inu. O ware whapare palenga le atua mo le tausia ina o lo mātou wola. Ai le ngata I lea.
o lava o mātou o na whaongaina. Whawhitai mō fō mai le li ie. Le whasoasoani ia te i mātou I taimi o whitama pua ngā o le nei o langa. Asi mai mātou ua iai le mana o la o fio. Mātou te wala au le lofa o la o fio. Whawhitai mō whaiaonga. I lo la tau te o whasaili. Tā pena wane a wina o le whanau le poto whasala lau le nei larolangi. Ai le ngatai lea. O whaiaonga whalenganga. I le a wina o lo whinangalo. Whawhitai le tua lo mātou tama. Sa whatasia I mātou ma le mālo le whainga malanga mai Samoa. Le atua whawhitai le nei lava vai aso Atua. Sa ele I whatamala lava I le tauseina. Lau whapale pale. Ma lau whaafe le atua I le lofa ma le anga le leo lawa fio. Mātou mori mawina o lo wanga le tele. Whawhitai le atua lo mātou tamapa ia. Na mau se mai o le mai. O ngase ia te I lato. Mātou wa aia o lo walofa wha malo lo. Ia lawa fio ia te I lato le nei lava I tula. Mātou te whawhitai ai I lawa fio. A wawa mae ona e tā penaina le tau nuu I nuu malalawhanga. I le Manuia Maia te oe. Le tua. Peo ne sina fio le mātou ne nganga whawhitai. E toi te iti o le whainga malanga. Ai mātou te wala au I lawa fio. Te saa atu ia te I lātou le Manuia Maia te oe. Le awhionga I le taitai whono. Le lauli le mali e toa sa mātou whātasi ai nei. Ma le paia ma le mamalu le whainga malanga. Mātou te wala au le lofa ma le anga le leo lawa fio. E whawhitai a pē lawa fio e ala I lau tau singa lofa. Sa lātou wā sā le ea le atua. Lunga wala tele vavave. Ai sa e whaavanoina pē lava le ala mātou te whailo ai ai. I le Manuia ma le fia mai a te oe. Whawhitai le tua lo mātou te mā. Unai o mātou mātua whalenganga. Le lātou ngā ruenga o le tau aswina o le puvai o le ola. A wāre whainuina o lau lafu mā moe ngā lale fia feinu. Whawhanga ia te I lātou. I le mānai mai lawa fio. Whamanuia ia te I lātou. Ma lātou whanau I le lofa ma le anga le leo lawa fio. Senga ia o mo lātou wharetua le li ie. O te tatalo le nei tu la. Ia e alofa ma pui I lātou. Whapa ia te I lātou. Whatamau a ngaina ro lātou mafu whau ma le loto. Maua ma whau whanga le leima ia te oe. E whau tue ina ai lau whai ngā ruenga. I le lau ngaina o lau opu ma le tai ina o lau whanau. Whamanuia ino lātou ngā ruenga whita ma le whainta. Le tualo mātou te mapa ia. A whai o le lātou tofi e whainga tā ono sa ili mai lunga ma le lo. A mauai le vi ingo lawa fio. Ngā tia so mātou lotu. Ai whai o lo whinangalo. Le tualo mātou te mapa ia. Mātou te whawhitai I lawa fio. E ui lava I nā whea I mātou I le malanga maliu mareoti. E a whiai o mātou ainga. Ai whawhitai o mātou na mauti noa. O le langi le nuk moni mo I mātou lau whanau. Whawhitai le whātasi mai o lawa fio. E loto manganga ma ainga whaavauvau. Whawhitai lo mātou ta mai le nganga pa ia le wsosoan sili. A vea ma wha mawhan whananga. O lo whautuaina I le taimi o le tinga. Le tua. Ia vi ia pe lava oe e wha wavau lava. Le tua lo mātou te mao le nei tu la. Mātou te sāwa le vari atu I o luma. Ma o mātou whape ifo.
Fetalai Maia. Se te pae o le tangata uang sala ma whape atu i a te oe. Wha mangalo mai i a te au. Mea nei wa se ai o i mātou. O mea o mātou o na whai. Le mauti noa ma le mauti noa. Wha mo le mole lo mātou ta mā. Wha mangalo mai i a te i mātou. Tau se ina o le vā malago fio. Le tuai e whai ngata. Wa vea fo i le mala wa lape ai le nofo le tangata whātua. Ma le tangata whaolaina. Ono le nei tūlo mātou ta māpa ia. Le lalo langi. Le mau le leilo mātou wali ie. Olo o mātou ona na nofo ai. Mātou te tatalo i lago fio. Whamangalo le vao le tasi. O ainga i ainga o e kālesia ma e kālesia. Oso matua whawhine. Vāma matua. Tau sia ina o lau o loa tāua. Le tualo mātou ta māwha mole mole. Whamangalo mai a te i mātou. Ai mai salo mātou no whasara i le vā mare nganga pa ia. Mātou te tari tonu. Lava matatoe le toto i Yesu Kiriso. E avea lea mane atu mai o lo walofa ma lo wanga le lei. E māngalo ai i mātou. O mātou nei mana o ngalo mātou ta māpa ia. Wha mole mole lo mātou ta mā. Tai tō tasi mātou manatu malangona. Tai tō tasi foi i mātou popu ngām whaintai whawhtaya. Ai mātou te wala au i lau fio. Au mai le malosi i a te oelo mātou wali ie. Ina ia mawhaia i mātou o na sāva lia i le Manuia. Le tualo mātou ta māpa ia. Mātou te tatalo. A wāre ne yaso tā ua. Sā moa re whamanatuina o le yaso ta mā. Ia ia te i lātou. Le Manuia mai lau fio. Ia maua le lato tō whā fola fola. Ia maua le tō whā o le whautanga na loto. Maua le tō whā whare ta mā. Tausi whātasi i lau fio. E Manuia ai ro lato wala tupu Tapua'i e maainga. Le tualo mātou ta māpa ia. E oi ina Faatauvaa o le tangata. Ai Faatauvaa pe a le au noa ma lau fio. Le ala le te talo tuai i lau fio wha mane mole. A fio mai lau fio e te whātasi mai mātou. Ina ia atoa toai i mātou i loma o lau fio. Mātou te wala au lo mātou ta māpa ia. Nisi o lo maua i lātou i FAITAU o le tino. I ngase lo mātou ta māpa ia. Wha mole mole a apātu lo au wha malo lo ia te i lātou. Se i tia i lawa fio wha lava i lawa fio. I le Manuia mai ia te oe. Te leo le puapu ngā sami ea ma le lau ele ele. Le atuanga le lei lawa fio. Mātou te tari tonu i lo mana. O wā o lawa fio e ana i mātou. Whawhetai i lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te talo fo i lawa fio i le nei tūlā. Manuia se o mātou atunu o Samoa. Mai le ao le malo ma le masiofo. Se ia o atu lava i se tama mea lo mātou ta māpa ia. Manuia fo i le li ie. Le whainga malo i le tūla i mai. Pei ona iei le ta mai ta i pāre mia. Le ngata i lea. Le sui pāre mia ma le masiofo. Le pa ia ma le mamanu i le fono hau o Samoa. Mai lava i le taita i fono. Se ia o atu lo mātou ta mai le whonga whitalai. Ka peneta ma ofisa SS. Whaiva matio te whātau na wina. Le pa ia man mamanu o whaipule lo mātou ta māpa ia. Ia iai o lo walofa ma lo wanga le lei ia te i lato. Pui Samoa le tua lo mātou ta mā. Mai puapu ngā ma whainga tāo le nei o langa. I le alofa o la awa fio. Manuia la awa fio le whainga malo tutuila ma manua. Le kovana ma le masiofo. Sui kovana ma le masiofo. Le pa ia ma le mamanu le lau a fono. Fono whai tūla fono.
I fe'au matiu te mga luenga o latou faiva. Ia iai la ua fio. Le tualo mātou ta mapa ia. O whea lava o iai se alo o Samoa ne ni asu. To ese, no mamau, no lata mai po Samoa. Po whea lava o iai le li ie. Anga le lei la ua fio ia te ilato. Fa mangalo, fa lava lavaina. Au mai ilato ia te oe le li ie. E tusa malo finangalo. O lea lofa fualea. Le tualo mātou ta mapa ia. A fio mai la ua fio. MANATU i mātou le sāwalinga o le nei vai asu. Tai la ua fio o le Manuia. Whātasi la ua fio o le whainga malanga. O le atu oe la whionga le tai whono le ne atunu o Amerika. A wā New Zealand ma Samoa le wha moi moanga ia taunu. I le alofa ma le anga le leo la ua fio. O le ala mātou ne te talo lo mātou ta mapa ia. E awala atu ia Yesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene. Omai,
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga. FAITAU o awhionga Paia le Atua. Ngangana wha Peritania man ngangana wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Ecclesiastes, chapter 1, we will be reading from verse 1 to 15. Ecclesiastes, chapter 1, we will be reading from verse 1 to 15. Also, we are going to read in responsibly reading. Let us hear the word of God. The words of the teacher, the son of David, king in Jerusalem. Vanity of vanities, says the teacher. Vanity of vanities, all is vanity. What do people gain from all the toil, and which they toil under the sun? A generation goes, and a generation comes, but the earth remains forever. The sun rises, and the sun goes down and hurries to the place where it races. The wind blows to the south and goes around to the north.
Round and round goes the wind, and on its circuits the wind returns. All streams run to the sea, but the sea is not full. To the place where the stream flow, there they continue to flow. All things are wearisome, more than one can express. The eye is not satisfied with seeing, or the ear filled with hearing. What has been is what will be, and what has been done is what will be done. There is nothing new under the sun. Is there a thing of which it is said, "See, this is new"? It has already been in the ages before us. The people of long ago are not remembered, nor will there be any remembrance of people yet to come by those who come after them. I, the teacher, when king over Israel in Jerusalem, I applied my mind to seek and to search out by wisdom all that is done under heaven. It is an unhappy business that God has given to humans to be busy with. I saw all the deeds that are done under the sun, and see, all is vanity and a chasing after wind. And verse 15. What is crooked cannot be made straight, and that is lacking cannot be counted. Faitau wa whionga Paia le Atua, nga ngana Samuelu. Whenga inga tuai TUSI o Faalinga aro Mataupu mua. Failauga. TUSI o Failauga aro Mataupu mua. O leo Tatou o na FAITAU Failauga iai. Mai le whai mua se e whaangata mai ni se 45. Mai le whenga inga tuai TUSI o Failauga aro Mataupu mua. O leo Tatou o na FAITAU Failauga iai. Faitau wina o whionga Paia le Atua. O upu nei a le Failauga, le Alii o Tavita, le tupu i Jerusalema. Ua whapea mai le Failauga, e matua Faatauvaa, e matua Faatauvaa, e Faatauvaa mea umalava. Se ase me maua le tangata i ana ngāruenga Omai tinga ai o ia i lalo le la. E mawai atu le tasi tupulanga, ai sau le tasi tupulanga. A le lalo langi e tu mau lea e whaavavau. E alua e fo i le la. E alu i fo i le la. Ma whātani se atu o ia i le mea na alua e ai. E alu asu ia i le tu i tonga. E toi li liu mai fo i le tu i mātu. E angi le matangi ma li liu so. Ma toi fo i le matangi i ona whaamta milunga. O lo Tafeifo vai tafe Omai le sami. Ai le tumu ai le sami. O le mea tafe mai ai vai tafe. E toi fo i atu o ia iai. O mea uma e tele i ai ngā luenga. E le mawhai e se tangata o na whaamtalaina. E le malie mata i wa ai. E le tutumu fo i talinga i whaalongo. Se ase mea ua maua o na tupu. Uma o na tupu. O le mea lava lea e toi tupu. Se ase mea wa uma o na whaia. O le mea lava lea e toi whaia. Ua lea i lava se mea fau i lalo le la. E se mea e mawhai o na whai atu i ai. I nā wa ai Maia. O le mea fo i nei. Sa iai i ana mua. I tau sanga na mua i a i Tatou. Ua le MANATU mea sa iai ana mua. O mea fo i ora iai i aso. O le ale MANATU i ate i lato e muli mai. Ua unei o le Failauga. Ua whaia o matupu o Israelu i Jerusalema. Ua uwhaasanga fo i lo loto e sa ili masu e su e maripoto mea umalava. Ua whaia i lalo o le langi. Ua tuina mai le nei whaiwa whainga tae le tua i tangata. Ia lato ngānu lue i ai. Ua ova ai i ngā luanga uma ua whaia i lalo o le la. Fautafo'i. O mea Faatauvaa umalava ia. Ma ai ai i tangi. Marwhai pasifun mani lima. O le mea ua pio pio e le whamsinu.
O le mea fo'i ua le iai e le mawhaitau lia. Fa Manuia mai o le atua i le faitauina wana fionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e Faavavau lava. Amene. O le vai aso ona te atu nei o le aso sāre na o le whamantonga. Sa le ai se tātou Sauniga le nā taimi. Ona sa whātasi mai le malanga le laaulia le maria toa ma le masiofo. I le Paia ma le mamalu o le malo sa whātasi ai i le vai aso a toa le nei. O le whāpai malu o tuai vai puenga. Le Paia ma le mamalu o le ainga si wafonga le tai au fau. Ma sa moa a toa i tafo le lalolangi. O le ala le nā. Na le o ai o le tātou Sauniga i le aso sā ua tuanai. O le afi nei, o le atu uaia i la tau Amerika, mo New Zealand, ma tā pena atu ai mo Samoa i le whatari mai. Lauli o le mari atoa le masiofo ma lau whainga malanga. Tau te o whatasi ma le atua i le sami ea ma le lau le ele. E whalau manu fo i le wholaunga, o lao tau tau mwhainga. Ma lo whai o le foe. Whaftai le manatu mai i a Samoa, o loo au mau i Amerika nei. Nao se whamanianga, e whapea. Ia whaamanuia le atua i ati AUTU. Tawhi to toto to wala. Ngā lue ma whita ma whaingta. A watu e le atua le malosi i ati AUTU. Whau pengaina o tau le loto maulalo. Ia mawai o lona vi inga. Ia manuia lau to e fo i atu i whanua. Ono Yesu Kiriso. Manuia le whaingamalanga. Fe mai le matua o le launga i le aso le nei. Faatauvaa mea uma. Faatauvaa mea uma. Le tusi le nei o Failauga o se tasi nei o tusi e au ngā matoe Fatua'i ai fo'ilo tātou wala mafofau. Ai maise lava Samoa. Ono le tusi le nei. O le tele ia o upu mamuanga ngana na whaavai iai o mafutanga. Le lau ele. Mahalanga upu. I to tono le ainga o le atua i Israel. A fe mai e whapea o le whaia onga o lo utala no iai Solomona. A alula le whaia onga e sa ili na ia poto le potua onga. Ona sa ili le i le tusi. Ma le mea o lo whaamatala mai iai le tusi ina ia ave i le whaia onga. Ai a alula Solomona e sa ili iai i le tūlea. Ona vala au le i le tua whapea. Le tuai. Fua i mea tau le poto. Ina ia o tai iai le afe ma miliona o tangata Israelu. E tau mai lava e Failauga le ata mai o le tusi e le tusi. I le tō whama mau ma le whautanga loloto. Watangia mai ai o Solomona lava o ia na tusi o le nei tusi. Na o fo i ata ia le whetai iai o popo ngā mawhaingta. Whamaina ta talo atu i le tua i le fisosoani. Ai tali ma iai i le tua i ata ia. Au noa ma u Solomona e whaingata o lau ngā luenga. Au le taimile nei o ola pea mai lava Israelu i ta tonu o le anganu. I le tau-tauina o la Tuavao ma le atua. Tasi lava le mena misi a Israelu. Wana le manatu lava ia i lato. Ai ngalo le atua. Le ala lena manao ai Solomona ina ia toe whafangu o le wha moe moe. Talofa. Oti le wha moe moe o le wha naua le atua. Ai nala ngona fo ia Solomona ia te ia o le ti ngā ma le mafutianga. Ai sea. Ina ua toe vava ai Solomona le ngana o whaonga ina whanau Israelu. E esa le matangofie. Ai le o iai se atua. E whape whea ona la tau iloa le atua. Mai Solomona, le ala lena o te talo ai i le atua ia whesoa soa ni mai atea.
ina ia au mai o le poto o te loa ona tai ma o ilana whanau. Ma whai loa ia te i latou. E iai lava le tua ia te i latou. Le nāta mai na mawhai na whasau inai o le tōtele o Israelu. Na toiola ai o le wha moe. Fe mai wa watu Solomona i tangata Israelu. Ma mawai e latou le tāua o le whea ngainga ma le tua. Fe mai ala unga le Samoa. Fe mai lava le tūla whale. E mua pe lava i matau sa. Ai ala unga le Israelu yaso ia. Fe mai o to tonu lo sio manga. Le vale nalo ese ai Samoa ma Israelu. Le ana tama whai ai Solomona ina ia tatai le mawhauwhanga Israelu le ai. Mua le tua. Lua i lo sio manga. Le sa iri la lea Solomona ina ia whaamalia ina le vā ma le tua. Ina ia vi ese ai le to sa o le tua. Maia Israel. Aina talia fo ia Solomona le whainga tau le nei ngā ruenga. Whai mai o le lava le pesi mai o nei mea whainga tā. Manatu I whalava ilo nei loto. Le ai. Le tioa a wha le tonu le nuu o le tua. Ua whai ilo la tau malosi a ua ngalo le tua e whaavavau. Whai mai o lantala. Le ala tonu lava le e wha le tonu ai. Ua whai ilo tatou malosi ma le iloa. Ai le o iai le tua. Mai ua sa ili pēr le tō tele o tangata. Ua sa ili le ola wha moe. Le fia moni leo o tatou o na marolosi ai I asa wha pene. Tatou te sa ili ia maua le wha moe. O lo tatou sio manga. E tumu lava I puapua ngā mawhaingta. A whai mai o le atua lava I whaatasi le tangata. Ua moni ma wha maoni o lana sa ili atu ia te ia. A e sei o le manai o le TUSI a Failauga. E toi manatu ai a Samoa. Ia na upo le anga nuu. Upo le moanga ngana. Tā lofa na I o tātou Tuavao. Ua tā oto maitia. Sa la toto as wina le ni yala. Tau tu wina ipu. Awale tua malona finangalo. A leo lo tā ua te tono le TUSI Solomona. Israelu e. Le au ngā tupulanga o ananafi tā lofa. Walato le MANATU mai loa le ni aso. Ai wha pewhere tupulanga ro whai mai. Wha pewhere tai au mo Israel. Ai tali Samoa. O le anga nuu e pui ai whanaunga. A le atua I Samoa. Moni ma whamauni. Whe mai e teu ai o le vā o Samoa ma le atua. Samoa amu ia oe. E whau launga ngana mai mea te mawhai ona e whai am whatino. Ai whapa ia e le atua launga ngana. Osi malau whengainga. Tali mai le langi. Le tala le lei wa iorima. Ai tātou te sā ili pe lava I mea e fia ai o le olanga nei. I ta mao a inga. Le ngata foi lea. O le va ai le numanai ma le Manuia. Mai Solomona. O mea umalavala nei e Faatauvaa. Fe mai o le ai le nare matangi. A o mea I le atua. Fe mai e whaamalia ina ai o lo loto. Ma mau ai le mau tonu o le file mo I ate oi. E ngao ai o lo loto ma loa nganga atoa. Ai whaatomo lia ina I le atua. E mea tau le atua. Fe mai o le vai fo le wha moe. O lo tātou tūre o ngā tonu whatasi ma le atua. E whetau iai puapo ngā mawhainga tā. Ai atu mau pēr le tū o le Samoa. Mai o Samoa le atunu o e malosi le loto. E tū mau le whamaoni. Samoa le atunu pele moni. E te le fo'i puapo ngā mawhainga tā. Ai te tū malosi e le o se wha maua longa. E te tū malosi o no lo wha atua tua.
malou teritonu. Mai Solomona, ta alofa ia Israelu. Mo to e te patau lai le ngā ruenga ron ta masa ave matupu Yerusalema. To e manatu atu, to e manatu ifo, le tupu langa lea mo ataya. Fe mai le fautuanga Solomona, le tupu langa e a le au noa ma le atua. Ilo wola. E Faatauvaa lava lo wola. E maua i oe le manatu Faasifo. Ma le manatu fa me melo lava oe ia au ngā ruenga o fai. Lefa mai Solomona o mea nao me ai el matangi. Ai a whaavai i lunga o le alofa ma le angana lei o le atua, pe sasi lau tautua, pe pa o vale lau tautua. Fe mai e alofa pe lava le atua ia te oe le sootanga lea. E moni. O ani taimi o le ase ase o tātou te wala auai i le atua, whaamana mole fōa i mai le poto i atea, se i tai ai i lau ainga. Tau nia le aso nei o le aso tamā. Whaamana tuina i Samoa. Tamā ai o Samoa. Wai wala aue i le atua i fōa i atu i ate o le poto. E te tau tai ai o lau tō lua ma lau whanau se te lau. Ma lau ainga, ma le ngā ruenga le atua. I nei ave ese mai ai a te i tātou o le whatawhata e whete. A popo inga i a Solomona. Mai a whata tele ina pe whete o le tangata. E nei iai se tua. A o lena te talia ma le loto maulalo. Maanga malu le oli i le tau mawhainga o le whamaoni. Mai e tau nuu atu i le atua lona leo. Wa maea o na tali e le atua i whamanuianga. Tamā, tātou na wala awina. Ina ia tātou whaio se ngā luenga i le atua. TUSI, ma le alofa, ma le angang malu. Failauga o Samoa, o lau tusi lea. O lau tusi lea o lo pae ai au upu te tonu o le anganu o Samoa. E tāua la AUTU ngā ruenga. Mai Solomona, e esa le tāua o le vaenga lea o le o langa o le tangata. Se i whai e fo i se ngā ruenga le tangata mo le tua. Ai o le whai a onga o lo i au ina oma mai lava o mea na whai e tangata. Ma to'o whātasi ma tuina atu i le atua, se i whaamanu ia mai o le atua i ate ia. Ona whao ngā lea e le atua. E pei o lau wanga nuu Samoa. Langa nuu lea Israelu sai ai. O aso nei, ua liua le to'o telo Israelu, ua malama ia mua le atua. Lua i le sio manga. O Samoa. O levo na mua le tua ia te oe. Ai lua i lau sio manga. De manatu le nei. E manatu la le tu la fale lo no sio manga. Lape lana launga. Ai a mua pe lava i le tua. E fiu lava e fai mai i launga. E pese lava manu o le tai au. O le fe au e au ina mai i tātou e le Failauga e whapea. Ua tūsia mai te tonu e tafu lava i tātou i le winga o le nei o langa. Ai e tātou whaamatala o ngā ruenga le tua. Ai le o ngā ruenga tātou te whaia. Mai na te whasosoani mai i a te oe e tai i lo mafu whau vai. Ma teu i lo upu. Ina ia maua le taunu unga sili. I le lofa ma le anga le nei. Whalanga o whai uporo tau i upu nei. Fe mai, e tawhe atu vai tawhe i le sami, a e le ma whai lava o na tumu ai le sami. Wa whaawau pēa o na tawhe mai o vai tawhe. Whamanuianga nā le atua o le vai e mangalo, e o mai i le tangata wa o ona i le angsala. Ata lia i le tangata le vai o tawhe mai, ua whaatumu lia o nolanga. Ai a tawhe mai lava le vai, ma to e whai atu le mina tawhe mai ai, e au noa ma le taliaina.
Nā whi mai Solomona. Ia mua la le atua. Ai le o Mafuta. Tara noa fo yopu e winga lava I le vai lava ne tafe. O le vai e sau mai ia o le langi. Pa o mai I le lalo langi nei. Maua ai o le vai o le whaoratanga. O tātou langona umalava e pei o le sami. E o ona. O taimi foi. Ua le lei. Taimi foi. Wha le lei. Ai le ei se winga. Pe hawha pea tātou te tūtū mauna o I tātou. E au noa maletu. E le ei se te ngata e mawhai o na te pā le langi wha pea. Ua na o au lava e ana ne malas. Le ai. Tau ona iai le atua e fesoasoane I a te oe. Ona whetalai mai lea o le atua I a te ilatou e whapea o te avatu o le temu e whāsusuina ai o tō loto. A ve se ai o tō whawhitauli. Ai whaoru whale o tō dona alofa mane angane nei. Vanity of vanities. What we read today tells us the certain path in life leads to happiness. And there are times it leads us to emptiness. This profound book also helps us to discover true purpose in life. Such wisdom can spare us from the emptiness that results from a life without God. Solomon teaches the people will not find meaning in life through knowledge, money, pleasure, and work, and popularity. True satisfaction comes from knowing what God has done, and also we have to serve the purpose of our lives together with God. This is the book that can help us to free us from all the discomfort of power, approval, and money, and draw us close to our God. King Solomon searched for satisfaction, almost as though he was conducting scientific experiments. One day he realized millions and millions of Israelites. How can I be able to serve the needs of these people? Even the proverbs that they're using in their culture. He turned up to God and he says, God, if you are here today, if you can hear me, please help me. The conversation goes along as you know. What do you want from me? Bless me with knowledge. And God gave him knowledge. True happiness is not in our own power to attain, because we always want more than we have. In addition, there are circumstances beyond our control that can take us away from our comfortable zone. No pleasure or happiness is possible without God. Without God, satisfaction is a lost search. Above everything, we should strive to know and love God. He gives wisdom, knowledge, and joy. So what is the conclusions for us today? The search for pleasure, wealth, and success is disappointing at times. But if we search the approval from God, He will give you knowledge to be able to live and to praise Him. Longings in our restless nights, days, thinking of our mind over and over. To cure all this, we need to center our life with God together the same. God first, and then us. Without God, there is no lasting rewards or benefits in any hard work. With God, there is great and awesome benefits. Examine your hearts. Allow God to be the God of your life. Let Him receive your proverbs. Or the Tatou. If you have to preach your culture, preach to your God.
allowed him to have that first fruits of your hearts. That is your sisiomanga, that's your surrounding. Allowed him to have. All other things will come last. In the morning, surrender yourself to God and give him your praise. First fruits of your life. You go on with your day with God because God has a plan for you and he promised good for you. Make Jesus the Lord and your Savior today. Allow him. Open your hearts to him. Let him come into your personal life and change your life around. Let the baptism of the Holy Spirit baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. See the phone on the tire phone. Service over. Also service begun. Go out to the world and preach the gospel with love and kindness. It is hard to do. Jesus says, go do what I said. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. Tatou vivi atu I le tua I le pese o Samuelu.
Ia, e te tununga Samoa, whaafonga o Lenei aso ma Tatou Tapua'i inga whaiwhaatasi. Manatu o lea ua liva le foe le tautai ma ta pena iae. Ua Faasifo i le atu o le tautai ma ta palpala a o lana whaau fola o Lenei aso. Ia, e le tue tau whaailoina. O le upula vaia le atua marona luluina. Ia, o le vi inga ma le whaafitai e tusa o avanoa tātou te whaalongolongo ai ma le manino. Whaafitai lau sunga i le li whaiwhiau. Ia, e tusa o le tāpenanga o le nei aso. O le whiau wha le TUSI FAITAU aso. O le taiala, le kalesia e whakasa. Ia, mo le muli ta ia. Ia, e le atua lona lava vi inga. Mea ua tātou whaia. O lona lava vi inga ai leo i tātou. Malo le tapena. Malo le saili. Ia ua lava le tautuaina. O Samoa iso o se tafa o le nei lalo langi. O le whamoemoe mawalunga lava o le nei tautua ma le au onanga. Ia, o tātou uso, tua whawhine, o ta mati nā mātutua, o le whanau talavou, o le eise awanoa e alua i le wharisa. E le ialu le lotu ananafi, le lotu le nei aso. A o le awanoa lea o mātou whaatumuina, mai kalesia ese i tutonu o le 4 walls, i tutonu malu, mai kalesia ese uma, o le mātou tāpenanga, ma le mātou o unanga. A whairi maua se awanoa le malu o le atua. O mātou lea. A whaifo i olo o whaatau tolia i ainga i mai mga ngase o tino. Whaatau tolia i tutonu o maota ngase, tutonu o whalipuipui, o lunga o whainga malanga, lunga o le ea, lunga o le vasa, lunga o le ele, po whea lava le me o anga i ai whainga malanga. A o le o maua wanoa i tutonu, o le winga le nā o le tautua le nei. Le winga le nā o le nei e kāresia, e tau atia e, ia masi e kāresia tau amata. O lea ea se me le lei na tupu mai i Nasareta. O le fesili nā e whai mawhatai muanga, ia mātou tiu te mawhaiva, au tautuaina lautou Paia ma lautou mamalu Samoa. Iso o se vaenga Maia le aso sa asongafua, se ia pa ia lesi asongafua. Ia, e pei o le nā, le langona, le atunu ue, a o maua le nei awanoa. Ia, ta ua e le sungari li whaiwhiau, ia na tālo sanga, ia o le whaia fo i le launga. Ia, mafuanga na tau le mawaiso tātou awanoa, e pei fo le lotu le nā aso sa. Ia ele o tue nā ma le laina, le a whea ai o tama whanau a Samoa, iso o se ta wharenei i atunu tele. Ia ele whainga malanga a nisi o taita i o lo tātou malo. E ui lava na whapea o ni vaenga o le vaenga whaupai o le whatutua i le atua Samoa, o tasi. Ai leo le nā le taritonunga ma le whamoemoe. O le latu tau peau mai le fia, o le fia pai mai i a te oe Samoa. Na lua. E mori mai le ngang whaafitai ia e tusa o lautou Tapua'i inga ma lautou wanga le iatu i lo tātou atunu o le afuanga lea. Ioe, a ua whanono lava o na ua umaso o lo mātou toi aso le nei. Ioe, ia, tau ia o le nā, uma o na whaapai atu le sunga le di whaiwhiau o lo mātou langona fo i lea. Anga le leile atua e lautou fo i atu. Anga i atu New Zealand, ia matapena ai e toe anga i atu i o tātou lauwhanua. O mori atu alo whaanga. I o tātou uso, matua whawhine, a inga i New Zealand, ia ai maise lava. Pe atu e pai whanua, ia le whainga malanga. E alo lofa tele atu, le nei tautua, ma le nei au unanga. E nau lava ina, ia maua se tātou avan, ia awalo fatele le whainga malanga. Le maua se malolonga talu o na tula i mai le nei atunu. Ia e wha i fo i o le nei, ia a o le nā. Me lea Samoa ia o lo o taliuta New Zealand, ia mo le anga i atu o le whainga malanga. Ia anga le leile atua i loutou soifua, tautua i le atunu. Whaatumuina pea lautou tu a wā Samoa malan sa valinga wha ale malo Manuia
tangata uma ma lau ele Samoa I lau tō whatautainga pe a wha moe moe ma whaalangolango I le atua. Ia o nei la vaso, ia Samoa le atunu pele, ia o le mātou whaapai atu lea, mā lo whaaftai, mai ai le amatanga se ia pai mai le nei vaenga o le aso, mā lo whaaftai le lava e mātamatatu suro le tino, ia I lātou mawhai o na Tapua'i whaatasi, e batu mori atu, lau sunga li FAITAU whaaftai, mā lo tā pena, whaaftai sa ili, ia na fionga, ia ua lava le whangaina, le ola, ma le soifua whaaleanganga o le tātou atinu, sala lau solo I Lenei lalolangi. Ia, te ele masamata upu, Manuia tele oe Samoa na lua, whainga malo, le malo tuto tasi, te nane fo I whainga malo tuila manua, maua I mātou I nei, le nofo le whialwhani, soifua, mai Manuia. Tatou whai u le talo, le tuelo mātou tamapa ia, whaftai I lawa whio le nei tūla, taunu mai mātou le si oi o mare wha moe moenga. Ua taunu ona o le suafa o Yesu Kiriso. Le tualo mātou tamapa ia, whia mai lawa whio tātou ma oe, o wale nei vaiaso masa umalava o lo mātou nei ola. Ono Yesu Kiriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amene.